Ezekiel laibu bung 1. Ezekiel in Pathian a muhna masa, Pathian laltutphah. Saltan a kum 30na, a kha lina, huai kha a ni ngana ah Kebar lui a saltangte lakah ka om laiin hichi ahong hi a, van kihong a, Pathian kilakna ka mu hi. Huai kha a ni ngana, huai kha ni ngana ah, huai tuh kumpipa Jehoiakin saltan kum ngana, a kum ngana ahi. Kaldai gama Kebar lui a Buzi tapa siampu Ezekiel kiang ah Toupa thu ahong tung a, huai ah Toupa khut a tungah a om hi. Huan ka en a, ngaiin, malam akipan huihpi thupi mahmah ahong kuan a, meipi a sah a sah, kuang zoizoi, a kim tengteng tanvak puappuap, a sung mei laitak ah sik am bang a am a om hi. Huchiin huai lai akipanin thil hing li kibatpih ahong pawtkhia ua, a kimuh dan un uh huchibang ahi. Mihing batna a nei ua, mai li a nei chiat ua, kha li a nei chiat uhi. A khete uh a tang a, a khepek nuai uh bawngnou khepek bang ahi a, huan dalte mahmah bangin a vak khe zualzual uhi. A pang lite ua, a kha nuai uah mihing khut bang a nei ua, huchiin a li un a mel uleh a khate uh hichibangin a pu uhi. A khate uh a kizom a, a pai un leng a kihei ngei kei ua, a mazawn uah a pai chiat uhi. A mel uh a kibatpihte mihing mel bang ahi a, a li un a taklam pang uah humpinelkai mel a pu ua, a li un a veilam pang uah bawngtal mel a pu ua, a li un muvanlai mel a pu nawn ua. A mel uh huchibang ahi. Huan a khate uh a zak khia ua, a kha nihte un a kizak zom chiat ua, nih in a pumpi uh a khuh uhi, a khuh uh. Malam ah a pai chiat ua, kha paina lam ding ah a pai ua, a pai un leng a kihei ngei kei uhi. Thil hingte lakah suang kuang thei ampha bang meisel bang mai a suk leh tou in a pai a, mei bel a, a ampha mahmah a, mei akipan khophia a hong suak khe zualzual hi. Thil hingte khophe zualzual bangin a vial tai uhi. Huan thil hingte ka et laiin, ngaiin, thil hingte zul ah a mel lite uh a dingin lei ah kangtalai lim khat zel ka mu hi. Kangtalai khe leh a tatdan berel suang zia bang maiin a lang a, a li un latdan khat a nei ua, a latdan uh leh a tatdan uh kangtalai lim khat sang a kangtalai lim dang om bang ahi. A pai chiang un sik li in sik li in a pai thei ua, a pai un leng a kihei ngei kei uh. A kangtalai lim kual sang tak leh mulkimhuai tak ahi a, a li un a kual teng mit in a dim uhi. Huchiin thil hingte a pai chiang un a zul uah kangtalai peite a pai sam uhi. Thil hingte lei akipan dopkang a a om uleh kangtalai limte leng dopkangin a om sam uhi. Kha a pai utna lam peuhmah ah a pai ua, huai lam a kha a pai zel ziakin, huchiin kangtalai limte a zul uah dopkangin a om ua, thil hing kha kangtalai limte ah a om hi. Huaite a pai chiang un hiaite a pai uhi. Huaite a din chiang un hiaite a ding ua, huaite lei akipan a dopkang a a om chiang un kangtalai limte amau zul ah dopkangin a om ua, kangtalai limte ah thil hingte kha a om hi. Thil hingte kha a om hi. Pathian thupina muhna. Thil hingte lutung ah van kibatpih a om a, kristal vak bang a te mulkimhuai tak a lutung uah kiphalh zeizoi hi. Van dum nuai a a kha uh a kop khat thil hing dangte sun in a zak ua, a kha uh kop khat in a pumpi uh a khuh uhi. Huan a len chiang un a kha ging uh, tui tampi mahmah ging bang, bangkim hihtheipa aw bang mai, mihing ging vengvung husa, sepaih hon husa bang mai in ka za a. A din uleh a kha uh a kaisuk uhi. A lutung ua vansin tungah aw a hong om a, a din uleh a kha uh a kaisuk uhi. Huan a lutung ua vansin tungah laltutphah bang, sapphire suang bang mai a kimu a om a, huai laltutphah batpih tungah mihing bang a kilang a om hi. A kawng chiang tunglam sik halap bang mai in ka mu a, a kawng hileh kilawm chiang nuailam mei bang mai in ka mu a. A vak kimvel lelaw hi. Vuahzuk ni a meipi tunga sakhitui hup latdan bangin a kimvak a lang hi. Hiai Toupa thupina latdan bang ahi. Huan ka muh in a khup in ka puk a, thugenpa aw ka za hi.